Whawheta i lasi ki le alofa o le ali ki o te sol mai e wha il mauli ki tau te whilawe i le nei a fiafi. E whakapapa tu kai ngā katoa e mamata mai lea fiafi nei, ma lo lea no angar kotou kata ki ti murto ma uwa malifa i lo tātou temi whilawe nei i le talanoa. Fiafia le loto i lea fiafi nei kai ngā tali e kutou kakumai ki tau asa o whakaauki ta fito ki lwasa ale nei, ke soko atuai ti mwhakaauki atuai foki a lea no angar tō masau i al kuputaki e tātou ale nei e tu saifa e ti mo le tauto silao o le afka lau e iwa ka uono tuptasi. Tiko ia na kau anga whakawhi e mai lea fiafi nei, a le tamana le nei ko a peleto liku walu, matala ki koutou na kaku ki lotu whalfono tina tau kaku ki tuulanga mauinga le nei ko le tepite. Kai koito liliu mai kai ngau mauan whakmatala o tusa ti mokonga furiana, kai tau wholau ki futuna o mamata ki lea whalongo na whakasoko e tau taina le nei ko apolsi o titi laiki ti mo tamole vai mai tuku. Ka inga e mamata mai leso nei, whakapapa atu, malo lako tau kataki timur te maua o le nei temi whilawei. O le whakatasi e tātou, ka tau masau mua ki le mauri whakasosiete, pe mei nā whealo na whakatu o whakasaele i nei whenua tātou tā whito i le pulenga sau o alo, i koria o whakawhalaki e ki ono, o kwa kumai e ki lakaka nei koe tāta au fie whai. E whai ngamari e tau whakawhalawe ki ai leso nei, ti mo se matua o whakolo koria, ale nei e koto tio mai ko mani urua i kena ka au ki ala tau na kamata whakatu ia ale nā ko ngala i o tātoula tā whito i koria. I kena e whakamalo atu, malo wha e lau kataki molo mauri, ti mo le tari mari foki o le nei whakawhalawe. Io, posi o whanaki whai le pupongi te ri whaki atu ki potulini o whanaki ki lo taina tamole. Whapetai mo whakamalo. Tai hek le ligi na le fa so tu mo fagi tu ko ki ko ru le malolo mo fa te fa la ve le ni popongi ti mo le tu la fa ala mo o ko ru tu nga o ko petaka ki ai le ni popongi I kena kol mauri fa sosietela anga mua o whakamatala mai ki mato na fea ki ro na kamata whakatu ko to to ko fetu fele na simira tupu ile ale kaku ole ni whakaukau. Malo posio ko le anga le vesiri ke anga tukumai o uinga mo le konga le ni ki le societe e matala mari e no anga o mauri le na lakanga a posio ko mauri tato I mango na whakalolofa na uinga le ia ko whano le ia ki motula na whano whai waka foe ka fiano le gala fi ko baka po fa I no ka stop foki ya tangata furi ka nga furi baka po ko I fa ya la na I to nga baka po o fa no fa ke ya la to wala fiano fo stanga kin motu na fa mai le na akonga la posio kuna lo fa kau I mato I koriane ke fa ngai sfasinga ne ki mauri o to ka pile Inga mo whenua ki rea ki motu o whamai mauri. Whakaukaulo ke whai se waka, ke tupu ai rea se maupo whenua o le tō wanu ki alofi. Le nāra whakaukaula o kakumi ei ke mesi ro ka whai. Tiko le nā ke mesi la posio, patu tūlo ai koria, o ke mesi whakatasi furi a alo mupoi koria vai oki maua whawhara ti whailo ale waka ko waka papa whai na whau o isa lea I a whau waka le ia ngā i kere singawe ko la tō whai na whakau I ki ai ke whau I a waka papa ko le na whai I a waka ala whai ngai mo whamasini waka o ka matasa le lo mua whenua la iai ki alofi. Tio whai ngai mai lo a kamio. Se nake ko kamio la ki leno whenua ki a soa. Mori e liu mai mi alofi o sopu ki ai o au. Ko le na le moto whai la lo a posio.
e lo ina e koe kon mauri o kiseno la e se mo fai stotasi at fai ngai mo sonu mauri kin modula ka fa mo apo se kakai o fau pa ko ile no angari o mauri ke mo fai se mo fai leo le al puli a ki fa singane ke ma fa no ilo kin modula ko ye fa dia na kakuai a fa ka pena ki ke fai a se mauri fatasi se fa ka ilo to ki to na ko na kau kamataanga le ia fa tupu ole na neri ko societe ikena tikole na lo ki societe ko to la ko la na ingo ko le lo ki societe la ko na ingo ko langa penua tikole na temila posio e ia yo na aso fa tutu e matou sa le ia al bakala ki alo fi motokal so ina ko so tori basa ko le monte ko feria fa me feriano poco la stona fugi o se tori basa si col fakasua e mato na nenga oira e fatu tu fai mato ko tu saueta e ta tu mau tu sau masina furi sina ke fasa takidu tangata I koria o anu poi astapu fa ma po mato tari ki ai loa a kautangata ko la to fitfiri e societela e fa mau pola to i esta pufuri o fa mau po nanga fa palala tanaki ke fa sua ia kamiola molvaka I lo tonga ori basa fa malo atu ikena kai e kauto fia la vetu tari I la kuma ufoki na ia I ritasi mai foki societe ko vanu atu e mo fai la ke masa mai foki e pe ko societe ia na u tomuni mai oki pe na fataulang fa foki mole nei ale societe ke masa mai ia lang fenua Aloha pusio ko le kongale nei ki le ingo le nei ko panu tu ke anga tu mai e mali vai ka anga po matalatu e lo furi ke ia kainga anga mai le lakanga nei ko le na moto sa le ko faso sete tasi na ingo ko langa fenu sa le mai mato ia ngala kanga se pulfai ko ru sa le tato temi I temi mari e temi guenga tatu sale mauri o vailu ailo na fa societe ko langa fenua na vailu ala tataki tasia potu langa fenua la e lui ale ni fai una sima kwa te fo tu ni malam si tataki ria avaenga e toma tukumuri alia na e ngoa ko vanuatu fa kai ngolo ala to societe ko vanuatu kusale mai lo I koriala societe guru na fai lo ku mate ya alanga penualai u puri ku fanolia lo kurui kalanga le riki mate le na societe skole banu tu u tau tu ma fai nga matu atoma u okimoia u mate ka te chokoni lo e tasia societe fo tu fai kakai puri dia koriala sena ko la tolola ka to soko I aloa al mauriria o fenua ki motura o le ala ulo manatu ki le nalo le mauri fa societela I le nei temi ku fai le ngasisi ama I o le maurila ko I au nga e fai se ko a por si ko vesile ne ke anga tu mai e mau ki ko longo I ko temi ne gua pa le fai tato ki mua I mauri fa falala ku lasi a tangata ku ye fai lo tobak ye mo motoka ka e pakai lo to ki to ko ai ki fai ala fai nga mari e mo fai ke to lo to nga baka fai mo lo to motoka ngo mo le no ri ki motu pe no fai feu ka e api fai mala maleia ko I fai nga ta ai ale si mo fai ko ngalena e mo fai ke mau pola to o fauli ni pa kaula ki chi ke mo fai ai le no ri o penua ki alo fio mai mauri mi ai ikena ka te fi I ro fua pe ngato ia le aongari o le mauri fa societela ki le mauri furi o le cristiano taktau tasira pe te fai fo ke aonga ke ki dia le mauri fa kolol fa fenua malo posio ko ngari nei e fai lo to ki to ko e fa tau ru al mauri o ne ko societe ki mauri taktau tasira o cristiano si te aunga al mau fa societe la guinea la fenua kai singa oi mas fa kolo e potu saba kala kalanga singa oi
e aunga ke kamio se aunga kamio la ke fai ana nga oile e fai noa e fai tai ko na no nga yo penu fa fala ki mulbak poko se so musfa kolo ta fito ao no mukuria e aunga ki ia ana nenga o societal I kena ko le whakalawe foki e kakua tu le noanga o manatu ki ai e whea ki le nā koto whakamaupo ki le societela ki se kiristeano la kua manatu la ke mawai le societe e iei sona ngā whakaunga e koutou whakatasi ti whawhea ki mori al kakumai ki teminei ki ngā oifuri e whai koto whakasociete pe iei a se fua foki ki koutou I nā whaatu ngā whala e koutou ang foki tāna kilotol. Malo sio ko ngale ni gua kakula fala la bekiai pe kostasilo manatu ke malolo mi societe pe malolo e sine gu la bedikiteia pe malolo ia nganga e pakailo to gi to ko e ngata to gi societe o tea e saile kai na capital ma fai ke poto ye na pasinganea winga mo temilo loanga na no foi ai I societe ko societe ni tato futuna nei ko nga papala fai di tata fai tu sau masinala ke ma fai fu fo su ali io no toka molvaka Whamalo atu I kena ki le noanga o le tari mari o le nei whelawei amana ki kua kato whai le nei a le noanga o le fia masau ki le nei mauri whakasosiete. Ka inga ko le nā le kato atu o le mauri whakasosiete I kolo e lua I nofo o tātou I le pulanga sau o alo I ono whawhalakia ki kolo le nei o tātou I koria nei alo whātu koitou te whawhalawe mai kini ki atua longo mo tātou ki wasa katu mai. E whakamalo lasi ki le awhalongo atunga ania ne me futuna ti mulwhai whakamatala whaifuki a le tamana le ne ko ikena. Kai ngā kumatala atu a le anuanga o le whelawe I tātou I le awhia whineila ko tangata whakaafe o le talanoa ko Apeleto Likuvalu. Urua ki Apeleto Likuvalu e kau whakaapapatu malo le anuanga o lau kātaki ti mola wang whai o tari whakawhai ngā uwhia le whakaafe a mātonu whakasoko atu ki te koe le ne le awhia whila. Malo, iariki. Urua ki whai ewa tua whakapa ki lopotu whila ke whakilato ane ngā oi whalene tātou. Lua e kau whia whais whakapa ki potu marufuri o le whenua tātou uwe amfutuna. Potu whakawhenua whila ke whaki potu lotu, potu o le politike, o whila ki potu puleanga. Timo le kāinga furi anga mai le whewhinei, maalo kato kātaki. Maalo le nonga o le tali o mai le niaso. Apeleto Likuvalu e matala ki kāinga whakatasi ti mo tāua I le awhia whinei kor kuptaki o le vasa akato le nei na whakatusa tāwhito whai ke tau nofo I tosi lawa tātou. Longwai whai a le kua okia tolo na asa o whakamanatu I le vasa akuasili ka kauwhi anga o tā ofi a ko tō tā ofi a ko tō ane na mawhai ke kaku whoki ki ntu ulanga mauinga I le mauri whakatetua le leia o tātou la. A le nei e no whai whoki a lopoto tali e na ke kaku ki tu ulanga mauinga o le whalfono ti ke tau kaku wai ki tu ulanga le nei o te pite. Ka kau whakaamu whae mo Apeleto ke anga mo o tuku mai e sau ngā tā ofi whae poko sa ngā whakamatala o uinga ti mo lau mālama ki le whetu ua whakalau e iwa tuptasila o kaku mai ai ki le teminei sau ngā tā ofi me le nā whakir whetu un whakamao ki e lo whuki e tosi lau le nei o vea mputunara. Alo, kia riki. Urua ki whai e awatu whakapa ki toka le whenua tātou, tāwhita le atou e ilo I potu le nei o le te tuale, tāwhita tosilao. Kakilea nanga le asenei e matala whai ki tātou, ko le kauntup tasila, tosilao tātou la kulasi ailon masaui. Ko ia e mawhaiwhai le asenei ke awatu ni kupuku o ke le awatu ni whetai na pontungane. Ko ia ko le toi o ngi mulpotu le nei. Kila no ngal potu le nei tonu ke tamasau ke las nei. Urua ki vai ko le kauntu tasila. Na mawai to e matou I kamatanga whetu I lano o ana loa sekola I paita. I seminario paita. Ko ia e mawhai kau pati atu ko kauli matupu I wala.
na matamatala fai mātou, talisa ko kaulim tuku iwa al vote le ne o inga mole iyo po le aila, e nofo mātou, e nofo au ilano, e se kola au ilano. Ti soko lau i kauntu ptasila ko mawai tu mātou anu paita, o soko ane furi na soko i wenei, moftuna, kauntu ptas, kauntu pulua o soko atuai, ku nofo mātou i re ia poti katonia. Ko ia e mawhaiwhai ka kokoleto o inga mwhetu ana, na sakina ka whai e, na o maua whai tātou i tosila. Na maua whai tātou i whakamatara nen whai, la ka ki pati re ia, na tio tonu au i na asola, e mawhaiwhai ke pati tu au, na tio tonu au tani no whai numea. Ko ia e mawhaiwhai ke awatu au o laku tio, ki le whatutu le ia te tualela, urua ki whai e tonu whai tō whawhitai. I le ana anga o ngā oina whai e lato ana longo whai ngataa. Tā whito sau tātou ue amfutuna, tō maskuri moto ke uwe nei la velua, whila ke whai ki sau o futuna, ta mole vai singawe, whila ke whai ki potu o kameri moe whana i alo, kana mua atu lona taina leik set whano, ti kalepa. O i fo ai e kawanola ti o sau mai loa ka meria ia li an kautonu loa i le whasoko le putulena. O matala i ki te au kol ngā o in whailata kol ngā o i ki whaingatai. Ko ia e kau whawhita i ai, whilak whaki Monseigneur o Ponce, ale nā e na nofotonu i le putulena o mawhai ke tō matala, ko ia e le ntokoi ki tosi o le o le potu le ia e mawhaiwha ki tau ingoa, ko le whakatutu urua ki a ia, o le tosi lauri a tātaula, na whai e kauali ki Mosau Monsignoro, o avelo e, ke anu tio i lato i katonia, so ko atua ki whalani. Ko iri e kautio tu ko le whakatutu o le laula, ale na i kauntu ptasila, ko se potu whai ngata, ka e mawhaiwhai ki tau pati, lang ko le manu i e whai, ke soko o kaku le nā potula. Lua, ko soko lole i o tosi lao na whakatutu i whalani. Tau wha i potu o sena mo le potu le i o le whono whakateptela. Ko tangata ala na toko i tāwhito kek, tangata ala ko tepteo numea ko le norma. Whilage e whai ki senatea ko Henri Lafleur. Ko lau ana na toko i tāwhito ki te whakatutu o le tosi lao na tātaula i whono le ina whai e ia ana potu na masau i ai. Tari e ko tātou le ki su tātou depte mo sena. Tina kau whai ke mo iki o whalani, ka kule nā noa, ko le potu le nā, na whai ngata ai, na wheurua ki whai atou whakaukau, o tupu ko lea. O tupu, smatala maari e lātou ki nofo le ia o vean futuna e le nā te mila, tā whito ko toa ngai whenua, tā whito ko le potu o le lotu ngā i whakatasi mo la ngai whenua, ngato ko le noma, tepte le ia numeala, na lasi ai an toko i ki potu le nā to si laola, kan whakawhitiki ai a ala tō la na ngā oi moi i le whale whakateptela. Ko Henri Lafleur na toko i tāwhito ki ai i le nā potula, o mo whaiwha ki tau pati, ko le tasi natali e la tō la o le whono le nā anteteo i ai a to si laola, ko le kole na whai Henri Lafleur, senatari o numea. Ka kola ke kongana ko le Normane se tali la to o tuku whai text la e ki le whakatutu le ia na whai atula ti molo na fufulisi la to i whalani ko i ruri e kau pati ai whai ngata ana awati le nei awatu ki whalani e sumatala mai la to ki tato ngai whenua o te whai ngata ai whai le anonga o le whakatutu ka kola na anonga na i el vesini na whai pese ma whai ke tuku mo to si laola kai wha i mua ke vote i mua sto tepte. Musena te. Tiko tepte ke tonu vote e kakaila, ti o ki tonu whakatu uswalfono, ke anga whalfonola o vote a senatea. Na kole vesiri na whai, whakamuli whai, ku pati lātou ke tukula whai e nā potu, kai vote i whai moto si laola ke kaku, ti o ki loa, ti o whai loa a nā potu o le sena, whelaka ki tepte, whelaka ki whalfono. Ali e loa e tō ngalo ia ko kaon tupurua, ali e loa na kamata ai vote i o le ula kaufonola, ali en plesta ai loa paino tungahala, ali en ki walu na te mila. Ti whakanofu ai mo le, ti vote i ai mo tepte, a lost, mo senateur kolona o lost te whaifoki. O
fai le nal votela le whangata ai. Tari e kese fai le ia o whenuala, smatala hu tātou ula ki vote ia. Ti kese fai le whakatutu le ia, al pulanga la ia. Tari e kore ia whoki le tokotoka sala me le potun sao ai alu siala. O soko mai kol pulanga la ia, na loto ia, ke tuku fai alu sia, ka kua loto a tātou ke ifo ia. Sangina ke ena kua loto a iki uwe nei, ke whakaifo a leo sia ia, ka whakanofastasi sau. O visi ai latou, kai maari e tari e kore nā te mea, sakina ke whoke e pulanga la ia, whakaui latou ta awhi alo siala, tari e ko ia na iyo ki le tosi la le ia tātou la ke whai. Soko atu, kua whai whesanga i loa a latou la ta whito o to maskuli moto, ke mo pulwhengu, puluhea, ko latou ana, na kamata i loa, le whesanga i loa le ke alo siala, le ia loa, o soko atu ai ki le kauri matupui o a whai le votela, toka vei whai tātou, tau whai tāwhite whituna. Ko i lo le enti o tātou ki vote, na maua a le whakawhiti singave, ti maua mo ikin whakawhiti alo, o tupu ko le nā lol visi o nā kongala, ia eki e loto ki le tosila, ke eki, e se e loto la tauki ai. Ko nā no, ko kamata mai le nā, o ka kumai loki kau whonola, vote i mo le sena mo te pitele, ia lo soko mai ai ia. Solo mai ai, o ko lua presta o whonola ko Bakape, Papirio, tolu kamsa loko Mikael Kailoa, Mikael ai. Futuna pe uve. Uve ni. Ti whaalo ko lakina na patita lakina presta e whonola o solo mai ai. Kau whililiu mai mo a peleto tilo wakwhai, ile ano anga ile nila whakamatala, tari kau ta o fiatu, ko ni konga whaingata ai na mwhai ke soko i nā whetu whoki na ke pati mai na ke puli ai whoki uverne na ke puli sekola. Kai le ano anga loa o le nā sosolo mai ku matala ki te ko le whakaano ano tum whatutu ua nā ku nofu ai loa motu ani o tātoula. Kai le o kilo li au lau sekola, ti ke tōli liu mai lo le ki uverne o tio ki le nā lon mauri mai loa tātou tōno fuaila. Na whewhi aki le nā lau li liu mai na mawhai whai ke kauanga to atu, kuliliu mai ko tō merse kolala, whanau popoto loko tō, kamatai loa pati, ku iei whanau popoto uvea moftuna. Kule alau tio ki le nalo temi na ko tō liliu mai eila. Alau, kia riki. Ke whakatilo ak whai, ka tuku whai mua koutou e liliu atu ki potu le nā, dai maoki. Ko kau ulua ki pakalolea uvea mfutuna, ale ia na kawai a Marino, ko Sustino, ko Tito, ko Salumaiau, o kawai mo, i lena kumato anan, o loa ki maua ia, o sepe ti kalepa. Kumato anan, loa ki maua ia pakalolea i numea, i le kauan tupu valu, kauan tupu iwa, kumato loa na o loa ki an sekolai falani. Ale ia o soko atu mto sekolai falani, i potu le ia o le universite la. Ko i le ia maau ki potu le negi masau ki ai, na sekolai matou, i Lyon, o soko al sekolala, o soko fuki temi na whainga ia a iki o tawhito sena mo te pteri o Veneila, ke riu tātou o departement. E manatu nei mātou, ka koi sekola mātou, sin whaile mo tō tosi au mai ki saum kawariki, o kore mai, ko potu lea departement la, esmari. Tari en whaksa e lato la, e lau ala senateur mo te pteri na te mira, e masau latou, e lasi panga, e mawhai ki maua e departement. Ti angalo mātou whaile tosi o kore mai ki la velua tō maskuli motoke, whalake whaksa o ftuna, e mo tau manatu ke aua nā soko le nā potula. Ke no whai tātou te tuare. O soko loa ki kau fitu purima, ti liu mai loa au mok whetaaina, na liu mai a marina wai e kau fitu fitula, o au loa au le nā, o whai sekolai lano. Whai sekolai whakamawa ale ia, o le kolsio le nā o la nola, i kau fitu puanola. Tōna uwinga ko le nā whetu ula, na ku kamata mama wa mai ai loa, a ngā oi papalangi lo foki ki uvene moftuna. E au mātou au le nā te mila o ulunga o i lano,
le kie se api foki ka fa sekola na temi le kie se lise foki na temi ko le korsio fa etasi ilano tina ka kuma yaula na le ki se katoa na fai foki e ki a kalasi lima mo le no le mala toli ti fai e kalasi ilano tai fai ka e yo ka tani na le ki se katoa a fale alao kan fa mawa ai a korsio le na la no la i ka fitu po no la i ka mata ka fitu po no ale nga o ye lo aula ki se api kau fai sekola ti tau fai mga o yala pule ngala na ki se api ti ko tātou whikiala o yon futura na ki se api e la tola na nga o i le pule ngala ti ko fono la ia lo i mari fai tātou ko temine na ko inu fai kau fono le ki se kakuai ki nga o yu fai la pe temine ko i lo ria po te iau ko whaka tutu le ia o le mauri le o yon futuna ina fai tu ka fitu pulima o fai mai ai fai ngataa tari e kapau kau anga o sibi atu. E mawhai to anga vai tolua a te tualela i ne whetu kau anola. Me kauntu ptasi o kaku ki la whetu kau valula. Ko whakatutu o ia sakinake koi anga tātou o whakatutu a te tualela ki siksi ali ia o ia malai wakalele, whila aku whai mo ua fula na kamkamata whai na te mila, whila aki ki ala. E lo i mari vai tātou futuna e, na whai mai whai ala e futuna la i kau fitula o se solo mai ai, na li ki se ala whoke ia, se vai mo le uila, whila ak vai guvene, na li ki se lasi ni ala e, ki se uila furia uvene futuna. Ko e lo le e patiao, ko whetu le na me kau anu tuptasi ki kau walu, e ma whai whai tau pasi, ko whetu o ien, se kina kan whakatutu u ba maari e whai te tualera, na koe whai ngata. Ki tau whai whak ma ngā oi whanona, na whai ngata. Kai pati au ko potulo ai ko temi ai en sakina ke ingoa tātou ko whetu na whimari. Ulua ki, na le kisi mafa al pulangala ki potulo tātou na koi lasi ai whakaapa le ki langa i whenua tātou. Ki lua, na koi mauri vai tātou ki mauri awhea. Sakina ke koi whakaapa vai tātou ki langa i whenua, koi whakalong vai whenua ki le potulo ia o le kaualiki, ki whelaka vai mololotu. Sakina ke na whaingawhi. Kamata mai lau me kau walu lau ka kumai mawhai ke patatou ki kau i le lua whela. Ko temi loa ia sakina ku lolo tonga loa tātou i whakatuturi a te tola. Kamata mai ai whakatutu o sosi te lasia nei uveneila. Whai la pe le uila, pe le wakalele, alkala, ko a iki a asosiete. Sosiete fuke pule iwa e mitai, me numea. Ko i lori e pa te sosiete nana au pule ile nei, e sta sok sosiete whasangai ki latou, o pati au, ko temi en whai ngata, tari whai tari sa whai ana sosiete. Sosiete waka o whai penat. Ko i lori te whai ngata ai lo tātou, manatu ni au ki le la kele vena whai foki e alien ta awhia siti mai ue nei, temi o makape, senatea makape, ko temi whai ngata ai e lena. Me le kauwalu. Ki lua whela. Ko au na kaku mai au le ia kamate whai sekorat, ka whitu walu na ulo aku i whanora. Na ulo mau msana mai au me ifo, o kau elo mau e whanora i ka whitu walula. O moto whono mo halangahu. Ko i elo. Kau whianga to atu le nā whainga maria la apeleta, na kore ne ku samai, na ke te urtau tonu whai whoki ki le wharwhon whakatetua leo tātoula, me kau whitu tupu walula. I nā temina ke urua tua i la apeleto, na kukamata masau i ai whai ale no anga whatutu ufukia nei e ke anga o vete mai o tusa tā whitu o timu tosi laola, pena ko i ko tauno whawhai o tā ofi ki tā o whamatuala. E he mawhai ke pati toa o il potu le nei o inga mu tosi laola, e ula toa li o whanola, saki naka whuki e ki te au, tari ena kaku mai whai au kau whitu puanola ki uwea nei, kau whitu walu ko urua ki whono, e who'ou. Ana potula. Tika ko atua mo latou na nofo i whaifono, mana tua ki kaumatua, kaualiki, whelage e whai ki pesamino kuriale mo makape, na kau stemi whai ngata a ia, ka e kolna noanga, na sumana tu mātou ke whetongi se potu o tosi laola. Tari pati mātou, whi maari whai la tātou, no fotuku mau whelake whai tātou tosi lao, ko li langai whenua, ko li e lotu, ko li e tātou puleanga, e maari whai ai. Ko i loria e mawhai whai ke pati mai ni, ki poko lea na se angai mātou, whai mo whatutu.
a se fulisi pe fetongi pe whaingai ke malia tari e ka pau kau liua tu kini e whono na whai whalani i sena mo le whanwhakateptela. Na ia i le manatu na whai e le minisi ko le kua. Na whene e ki lana pati ko minisi e a tātou te mile nā. Ke whai wasi ia ato silau la ia ke votei. Na maria e ma whai no whai e ki uwa mfutuna ke angalatou toi fetongi whakaviri-viri. O pati e ia ka pau e ni konga ato silau la. E se katoa. E ma whai ki uwa mfutuna ke angalatou o toi fetongi whakaviri-viri to silau la. Kuna whani tātou i whetu kawono le ke se potua ia kua fetongi whaki. Ka lo i mani whai whaki tātou. Ko tātou ngā to silau le ne ka ontu tasila. O lasi o nā konga ku fetongi. E lau ke au potu ku fetongi me le ka ontu tasila ka kumaki ka o lua tu tasila. Langi kaku ki ka ontu wha, ka ontu purima. A potu na fetongi wa e ia e pule angala e se la whafutato ki kia nea. A peleto ko whainga mariela tali e ko temi e to e whoki ki tāua, ka kau soko atu whae tali kumatara na ke urtau tonu ki wharfono, so solo mai ai ki whetu ki muri mai na ke toe uru ai whae ki loto, ka kau whito o atu ia ale ni ngā temi o tau koi toe maila, ki lau kakulo le ia ki tūlanga te ptela. Na mawhai ke toe anga o toe whasoko ai whae, ani i ki wheawha, peko ni au fia ilo lo foki e, ke loloto atu o loa, ki tosi lau le ni e tātoula. Alo. Ko le noanga o putu le nei e tonu, ka pofu ki masau tau ati lanka koe ki pouli. Ko le putu le ia o kula, na kaku ki kauwaltu puruola, tuma vai lau au i la kula fono. O tupu tan whaingata ai la ko fono, ta ngā oi i whasekolara. Te mile nā, e se mawhai ke vilo mea kita me ngā oi lau no fono, e fono whai kita, mo whai la kita ngā oi. Kula asole ia e puri ai ko ngā oi la, ti e lo ia ko ia ngā tuuti o lau tongi. Ko ilo lia na kau mawhai ai kauwaltu puruola, o mana tu au, kula whai ka ono whasekolara, ka tuku a al politika lai. Kako ki kau iwa tupu whitu, kau iwa tupu walula, ti ko kamilo wha. Na au ko le maki te au, pesi mawhai kau te uru ki le ki whanola. O whaifuki laka ngā mana tu i nā te mina. Ko le alo ai al pati, nano fo i loto ti toi au toi anu ki whea. Ana ia san na ngalo i whanola. Ko ilo le ia na au kamilo ko le mai, pesi mawhai kau uru o whai lisi i hifo. I mato whetu ula. Aria lo kau luai o mawhailo ai lak whono le nā i kau iwa tupu fitula. O luai lo au le nā o whono o kaku ki lua whe na kau plestai lua wha o la whinimala, plestai whonola. Tisa kaku lo ki lua fitula i aloa o kautita ai o kau e lau ki voteli i aloa tepte ai. E mwhaiwhai kau pati na siya manak tutasiau e kau ki le te tela. Ka kona noanga e matala ki tātou, ko lua whala, lua whinimala, ali en toka veri e tātou veneira, ali en kamata ailo le wailua tātou na. Tina lasi ai lak tā ofi ki potu le ia o kawaliki a la velua to maskuli motoke, o sokolo al vote le ia i lua fitula, e sakinake na toko ia pot whawhenuala ki voteri a okule nā i le votela tari e na whisangai ala potu ki Victor Brial. Elo i mali whai tātou na makeke e tari na kua lua o na mandai i te ptela. A kona no angana o sta ko ifo ki langa i whenuala e ki le nā al votela. E se tu i au e ka kua tari futuna whakei na vote whai futuna i e kan vai lua futuna i a Victor mo loko potu. Kai lena lau kakua tulo ki loto la apeleto, ko a konga tāwhito lo fuki ele ia na mawhai ke ngā oi ki ai, ti mo au wheawha na mawhai ke anga whai ki toto silaula. E mawhai ke whakasātuwhoni, ke potu tai kona noanga e se mawhai masak potfuli. Kana whai laku kongre uanei i laku potu politikela i le lua whakaungfulula, o whakamatala i au a lea noanga o ngā oi na whai. Kona noanga ko uwe nei mfutuna, na whai ngata atatou tari e kotasia potu le ia o le pule angala, na se whiaunga toko i mai al pulangi tātou ko ten whukire nā, na ko i toka veria ia al opitari,
na koi toka veria e potu le ia o ala, na koi toka veria e potu le ia o sekola, na Te te whai ko ngā o fufuri ana tonu ke. Ko ilo lia na sanginake na whakasā e au i le nā whetu ka lua awhi ka onfurula, i le nā whono lasi na whai mātou na whai whawhiki uanei. O whakasā, al konga le nā esmali, al potu le ia o le politikela, o le kau whono, e tonu ke tio ia a le vote i le kau whono, te aswhi aunga. Ko le potu o le ekonomika le ia tātaula, pati au so se te la menu mea mo ala e tu uanei la e fia pule la to i tato se mawhai e ia ke kau tato ki nā kaungala. Ko i rea na kau pati e na te mina whaingata. Tina kau masau i le whalfon whakatepitela o ingala mo toka vedlen soko i le uilala, i le se te rene le uilala. E mana tu whokia koe, ko te mea ian whai lakere vede a la to o lasi el mawai whokia. O la to na kau masau ai foki i potu le nā, i whalwhakatepitela o whaksawhenegi. O le puleanga e tonu ke tokanga ki potula, tari e ulua ki tongi vei le uila, mol vai, ke tokoi ki potu le nā, koe fulenti o tātou na whaingata ai le nā potu. Lua, ko temi le nā, na whai e foki a malai wakalelei a futuna, ali e velela, e whai tonu i le nā whetu ula o kau mau ki le whakamawa leia i le nā whetu whakamawa aila. Whila ake e whai ki potu le ia o le lopitari futuna, na kau masa wheneki e smari, tako temi e na kamatai loa, ali e le au mai o whawhine e la ki uvenei ke au o whanau mai ki uvenei. Ko i le na kau masa o e na te mila, tau wha i whalfon whakatepte mo uvenei, ke tio i le nā potu, te smari o kakamai ki lasnei, tō tio hoi, ko le nā whai a kongalai ki se whetong tenai. O le pulanga lai ia, e suma whai, ke whai as whalwhanau futuna. Kai lau tio la timulau fuafua a peleto, lo uinga leia, ke ilo ki konga fulia nai mawhai ke soko, ta tau whai ngā oi whakatasi a tātou timul puleanga. E whai ngā taala e tuta kolea? Ko potu whukiri na vesiri ai o ingala mo le luaftolula, ali elo i le liu tātou le kolektivitela, na vesiri fu tātou po le anan tupuanga. Tari e kona noanga na ingo whai tātou kolektivite, kan pati mai pulanga laia, e soko whai tātou i le teritualela. Ko ilo li e pati e iau, na kamata mai na whetu ula, whai ngata ari a tātou ula. Whelongo i tātou mo le pulanga, whai ngata ai. Ko iri e tia toi le asanei, ka pau e ni potu e tau whai ngata ai ai. Tari e ku tuu pulanga laia, ku whakaau whai lan, whakamakeke i ane ala. Tau tiu whai te minei, ko iri e na whai ai a le lakaleia o inga mokele mo tai tātou ula. Tari e ko lau ala ortona sanan whai mai i lua whakawhatuponola. E whakasai, ko kele, ku lasi lan tau o puleanga. Ko ilo le ian fisanga iai au vene imputuna ki le na potula i lakaleia whai iai na. O whila ki whai ki le potule nei e tau ingoa ko le tau whiki kele lia ki kawalikila. E lo i mari whai tātou, tu o e to silaola ko le whalfono. Ale ia e pule ki kongo whiriana. Ka ko potu le lo e tātou, ko kele whakalongi kawaliki, ki sau mo kawaliki. I mauri whawhenua whiria tātou ora. A peleto ko te mi o tāwala ko to e whai, kai kawanga o to e tuku at whai al whai ngā mari le nei, tari e tāno fwoi le nei le asola, ko tō kaku ai o whakamanatu o whetu o kauanola. Ko lea lau tio, ko lea o whakaamu amu, ma whai ke anga o vete mai ki mātou le nei la whiawhila, ki soko atu whuklei o mauri o tātou la tak tō kaku mai ki whetu o kauano. Koi mali e, pele ai. Kulasi e ia manatu po tuku le nā potula, ko le whono le iana whai ea o whanwhakapolitiki iana whai ilu Afghan flu na kau pati whene eki. E mawhai ke maari e le mauri le tātou la makapau e whakatasi a makeke furi e la o te tuare. Tau whai le puleanga, mo le whono, mo le lotu, si mo le whenua i le anonga whatutu le ia. O pati au, kas whakatasi tātou, ti whangata aia. Se mawhai e kato, koe whare e sakulas nila, ti o koe ki le no whatata ula, whangata atari e sto ngai whatasi. Ti e whakamwhai au luku loto, e se mawhai kato ilo ia, ka e sto ngā oi whatasi,
Isi mawhai ai e kitoko maari e la tātou no whewene. Ko ia kau kolkolewa ki tātou nei, ki kakai ka tā whito lato e taki. Ka pauto loto ki le apongpong ni ia to whanau mokupuna la ke maari e, tu whautasi. Kai apeleto ko se tuk whakamuri e mawhai ke kauanga te tuku atu kilo potula, tali matala ku whanau te bine kukaku o sekola ki pepa tau alunga ke se atu, o le nofua tātou ma o sekola. E iei sau whakaamu, tā whito ki stemi foki, e mawhai ke le tautou liliu mai ai o soko atu ani ngā oina ko toanga tūlaki. Ka whiawhia te minei tari e ku api. Whanau o wea mfutuna ku kakumai, ku liu mai me sekola, ku ngā oi tau whaifa sekola, mo kuleanga, politiki, ane afuri. Na kau masa o whenei ki i le luafka on furula o pati whenei ki, kol potu le ia whai ngata ki tātou ula, kol tau whanau e na sekola, ki kakumai, o awha ngā oi sma ua. Ko ilo le ia na kau whakaamuai ki te tua lela. Ke tio i whakamariri, tai api ai la tōna au, ngō tō pepa tau alunga, ki maua ki tau liu. Ko nā noanga si maua tātou a konga i lene. Pētou vesia, pētou loto ke tukula whakiniki, ko i ria mana tu au, tō to'o whakatau o tō whanaula, ke tō au o to'o, ale apongpong ni ia o wēmputuna, tari e, ko mātou anei, na to'o e mātou, e lasene e nasi mawhai mātou, kai tonu ke au whanau o sokoat, ke mawhai, ane fuli o ngomon mauri tātou. Apeleto o liku walu, e kau whawheta ila si ai kilopotula ila no anga o lau anga tali whakawhai ngau fia ko ngawhuri ane na kau anga wa whātu kilopoto timulau vai mai lau tā awhi o inga timul mauli whātasi o tātou, tā whito ki le tosi lau whakile nia tātou tau anga, na tau anga whakamanato lan whetu kau ono ile nir whetu ula. E momoria to whakaamu amaliria kilopotula ke manu ia whaisoko atu o ngā oi ke lortonga tu ula ki lakanga nei timulau tau si whamili. Ko ia ka inga matamai ko le nār katoa atu o le whelawē na teu iti mo le tamana le nei, tō e moria tu a potu whamaliela ki ko tō furi matamai, nā sang whaina ia se kupu ni tō sala le tuku atu e maua i la whiawhinei, tau wake timo koutou, kai tō titi o mako ka inga, tā whito timo whama ko le nei ia poi, na tātou ni le aso whakanofo pātele o pātele lemo, i le lua whetupu whitula.
Ki le soko atu ka inga e tau lili watu ki le afkalau e iwa kau iwa atu fitula na whakasokoa i ale fono la tok whanau tupulanga ki futuna, whanau o futuna tim whanau na whalau mai me katonia. Manatui. Ne mole kaunga maali na to ufana tupulanga o singa vene o ki te pau ia te Playstar ki te fono mona to ne fulau mai mai no mea. Ko te tupuanga at whakako mai te fulau aini o whelawe i mona to tupulanga. Ne lahi te uwhehu i ne whai, tona to fia ilo ilo ki te mauri whakatupulanga, mo te fia mau tokoni mai tona to u te hina mai Kaltonia. Le message qu'on veut faire passer, c'est qu'on a constaté qu'il y a beaucoup de travail à faire au niveau de Wallis-et-Futuna. Et nous, on a des problèmes spécifiques aux jeunes Wallis-et-Futuniens. Et j'ai constaté que beaucoup de retard. Or, nous, on est là pour essayer de les aider, pour essayer de les motiver et qu'ils prennent en compte que leur avenir, que la solution ne peut venir que d'eux, que par eux. Et ce n'est pas à nous, les gens de l'extérieur, de venir leur proposer ou imposer des solutions. Et que s'il y a solution, c'est à partir d'eux. Mole he pule aki ki te uwhaingata ia ne ha mai i te whanoani, kai ko te whakaamo a te kautopulanga o Futuna, ke te hoko atu ni ihi whilawe whenei, ke na tofe ilo ia aki lele iai, mo ngā oe whakatahi ki te uwhaingata ia e whilawe mo te tupulanga o te temiaini. Ko le whakauki o ki loa toa whiawhila ka inga e tō māsolo ti mo le whirikai mata.
Kai mata polo ki atu na pola mo me ama tau pa
Ko ia kai ngai mamata mai ko katoa atu le nao lak teu na whasoko ki le afia finei, ko le whamolmole atu ki konga fuli na mawhai ke tō sala i whilawe i tātou lortonga le vasa katoa le nei. Ke manu i soko atu or ko tō afia fi televisio te polo whakaaku vasa a, ku kaupoloa ki timo alo whātu.